menonton video ini guys, lebih baik klik subscribe dulu ya. Setelah subscribe, lalu tekan lonceng sampai berdering, supaya jika ada video terbaru, kalianlah yang pertama tahu. Oke? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, gimana kabar kalian? Baik-baik ya? Nah, sekarang saya akan memberitahukan obat batuk paling manjur ya. Sekarang kan lagi musim dingin nih, musim hujan, kan rawan ya orang terserang flu karena cuaca yang nggak menentu ya. Nah, siapkan bahan-bahan berikut ya kawan-kawan, yaitu jeruk nipis dan kecap. Nah, pakai secukupnya aja sih, jeruknya sedikit aja. Jeruk nipis mengandung zat diantaranya yaitu protein, kalsium, dan asam sitrat yang membuat rasanya menjadi asam. Nah, gini nih guys caranya. Batuk gatal, batuk kering, batuk berdahak, coba minum ini guys, insya Allah sembuh. Ini ramuan udah legendaris ya. Dan campurkan kecapnya sedikit saja, lalu diaduk-aduk ya, diaduk-aduk sampai tercampur dianya. Nah, kalau dirasa udah tercampur semua, udah siap deh diminum. Rasanya nggak pahit kok, enak rasanya. Selamat mencoba ya, dan semoga cepat sembuh. Makasih.